pozdrav, danas ćemo igrati Amfir Mario. Igra Rage igrica, znači Rage igrica i ono, vidimo kako izgleda. Pa, hajde da krenemo. Znači osvjetljenje imam loše, znači još mi samo ova strana fali, ali nema veze. Onako, to ćemo i ovo. Sad se vidim bolje, tako da krenimo, znači, evo mene i mogi tate, vidjeli ste ih. Tako da, igrica gdje nije sve kako izgleda, ali ja ću pokušat preći da vidimo kako to izgleda. Znači, nije sve kako izgleda Rage igrica, ono, nisam gledao kod nikog. Vidio sam samo da muđe igra, ali to je još bilo prije, a ja ću igrati sad. Ne! Već gubim, brate mili, znači vidite, već prvi level, možete se nanervirati, ne smijete letiti, ne! Okej, mislio sam da će tu nešto biti, čim su mi pokazali, ne vjerujem ja ovima tu što se radili igru. O, mene je mislio, ali neće uspjeti. Checkpoint. Koja budala. Okej. Ovo sam monstro. Jo! Sam prešao level. O, pa ovo je bilo jednostavno, nije uopće teško. Okej, ajmo. Gore 100%, a nisam, dobro. Ma da, nisam znao. Ti sam rekao. Ne, što sam išao tamo? Levo. Da! Nije to, jao! Tvoj video ispada mi novica. A ne! Više, ne znam što da kažem za ovu igricu, toliko je retardirana. Ba nemoj, skoči. Ovo znao sam da ovo moram snimat sa PSK-a, znači... Idi u dupe i ti i ubijam bez svjetlost. Ajde. Dole, svaka ti čast. Sad ovdje. Čekaj, to ne čekaj. Šta je u dole? Joj! To nije bilo prije tu. To tu nije prije bilo, ja sam siguran. To prije nije bilo tu. Idemo. Ma nemoj! Okej, stani. Idemo na checkpoint. Da li to? Checkpoint. Ja sam mislio, ej. Ja sam mislio već. A vidi kakve. Pokušao me zeznut. Aha, znači pogledajte. Igra misli 100%, ja sam siguran, da će ja skočit na ovu tu drugu i 100% će ta sad propast, ja ću skočit na prvu. Jer vidio sam, svaki put vas igra hoće zeznut, znači da nekad govori istinu i nekad ne. Sad ću ja probati skočit na prvu.
govore isto. O, kakvi trnci prođu kad padnem dole. Jo, smiri se. This one. Okej. Sada ne znam da li da im vjerujem. Ajde, vjerovat ću, pa šta bude. Pa nima šale sa budale! Ne može. Tako da se vidim i ja. Ajmo dalje. Slučajno sam otkrio. Eto, stigam. A mene si ti htjeo, mrš govno jedno. Mrzim te igrico, mrzim te igrico.